Awe djasamber nos tin e Expo Salud kinan na Renaissance y e topico di aña aki ta Health Promotion at Work, pasobra e salud di e ciudadano na trabou ta hopi importante tambe. Mi bin na e booth di Pro Lechi Mama. Ja, mi ta in verwachting. Dus ja, mi bin busca informacion pa nos bisa sa e leynan. Tur aña ta organisa Expo Salud cu diferente topico y en berdad manera mi a bisa e importancia ta pasobra cu salud hopi bia nos ta pensa riba salud despues di ora di trabou, ora ey hopi hende ta bay haci exercise, pero e berdad ta cu nos ta 8 ora di nos bida na trabou y nos tin cu pensa durante di ora di trabou tambe riba nos salud. Nos no por sinta atras di un desk letterlijk 8 ora y por ta cu minimo di tempo nos ta lanta bay baño of cu minimo di tempo nos ta lanta cana. Hopi bia den temponan aki moderno e persona ta sinta na su desk y eynan mes e printer ta, tur cos ta hopi cerca di dje cu ta limita su posibilidad di lanta cana. Mientras cu esaki ta importante pa como trahador cu leu leu bo lanta cana pa no solamente pa bo sanger por circula, pero tambe pa bo distrae bo mente. Bo no por ta 8 ora concentra riba bo trabou, pasobra cu tempo cu pasa di tanto minuut bo ta cuminsa perde bo concentracion, bo ta cuminsa perde bo motivacion. Despues e ora ey nos ta enfoca riba e salud di e ciudadano na pia di trabou. M'a bin pa conoce tur cos, busca informacion. Si, aki tin di interesante, asina mi por siña algo nobo. ¿Que vine a conocer al Expo? No, hacerme chequeo, chequeos gratis que hay por aquí. E Expo ta wordo organisa pa Plataforma Promocion di Salud. Plataforma Promocion di Salud ta encera diferente stakeholders. Nos tin Departamento di Salud Publico, nos tin SVB, nos tin AZV, nos tin Hospital, nos tin POHARS, nos tin HAVA, FADA, spero cu mi no lubida ningun, pero ta un set di diferente stakeholders cu ta bini hunto pa organisa diferente actividadnan pa por concientisa e comunidad riba con ta hiba un bida mas saludabel. E manera mi a splica, awe na Expo nos tin diferente fundacionnan cu tin pa duna informacion, pero tambe nos tin companianan priva cu tin pa papia over di manera m'a observa, tin companianan cu tin diferente desknan cu ta yuda bo con pa no pa por sinta mas miho, pa no haya stress den lomba. Tin diferente tin fundacion di cancer, tin fundacion, por ehempel, Pro Lechi Mama, cu ta hopi importante tambe pa con empleado cu a caba di haya yiu, kico ta su derechonan y su obligacionnan na pia di trabou ora cu caba di duna un yiu. Ta asina ey tin bo tin FADA presente, bo tin hopi fundacion presente.